ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Ay, day, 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 day. Naa, kasano a dika aguyek, Enteng, ket nagadu a bisiom? Naa. Ha! Agsigarilio ken aginumka met. Mawaw ti tao no saan nga uminum. Sika man ti saan nga uminum no dika mawaw. Ay, dinak pilosopoen, Enteng. Arak ti kayatko a sawen. Lawlawagem ngamin ti agsao. Saan a nalawag ti panagsaom. Pagbalbalinem ngamin a komplikado ti saritaan. Uray saan met. Mapanakon idiay barangay hall. Na, ay, dinak man siriban, Enteng. Ha? Domingo ita, awan opisina. Domingo aya? Ay, imbag ta imbagam. Nay, apayen, pare? Nakangato ti abaga, ken umanuyekka met. Gagangay laeng daytoy, pare. Ay, delikadon, pare. Amangan no SARS wenno COVID daytan. Ay, makaalis. Naalisan koma ni Banangen a no makaalis. Ay, ano niya? Saanka ngarud a makaalis, a? Saan? Ay, inta ketdi agsiat. Pagsiatanta ngay, pare. Amangan no makitanaka ni Mari Banang ket agungay. Ikkanka iti igatangmo ti arak ta inka gumatang. Inta uminum idiay balayyo. Ay, wen a, pare. Ipapartek ken ni Tuyangko diay maysa a native a manokko. Ay, mayat a no mangparteka iti native. Naimas ti sabawna. Mangtedka man iti maysa a 4x4, Mare. Bayadam wenno utangem? Wen, bayadak. Adtoy ti pagbayadko. Makitam dayta, kagawad. Amangan ngamin no inyawatkon ket ibagam manen nga ilistak. Ay, unayka la ketdin aya, Mare. Siguristaka la unay. Namin-ano ngamin a napasamak dayta. Mangtedka, kunada. Inton nayawatkon, ibagada metten nga ilistak. Inton kuan, pimmanawdan. Mangtedka ngaruden a ta mapanakon. Paginumanyo aya? Ay, ket komporme ditan a. Apay, makiinumka met aya? Naa, ammom aya a makiin-inumak? Imposible met a nga dika umin-inum. Di pay mawawka. Partiem man tay maysa a manok, Tuyang. Umay inton madamdama ni Pare Enteng. Sika ti mangparti ta siak ti mangluto, kasdiay? Ay, unay, sumro manen ti kinasuletmo, Tuyang. Apay, dimo kayat ti makisango kadakami ken ni Pare Enteng? Ay, wen ania. Padasek sa met ngarud ti makiinum. Ay, ket padasem a. Nagmayatto pay ti aginum. Ala, inka ngaruden tiliwen tay manok a kunkunam, ta innak met mangidadangen iti danum a paglamaw. Inka ngaruden, ta mapanak metten. Saan a bale, ta naamo daydiay a manok. Ikkam laeng iti kanenna, umasideg ay. Ay, ipalinongmonto diay nuangko, Kuarog. Papananyo aya, Uncle? Innak koma agpasada ita. Ay, basta ipalinongmo. Innak ngarud agpasada. Awan met opisinam ita idiay barangay hall. Dakayon a ti mangipalino. Ay, basta ipalinongmo ti nuang. Nalpas. Awan ti adu a rason. Kasano nga ipalinongko ket agpasadaak ngarud? Sayang ti mapasadaak no saanak nga agpasada. Ay, mapanakon. Basta diay bilinko. Mapanak metten, Uncle. Innak agpasada. Dakayo ti mangipalinong iti nuangyo. Naimas ti timpla ti manok. Ay, na. Mayat ti agpulutan, pare. Basta luto ni Tuyangko, pare. Naimas. Imbag man. Ta nagustuanyo ti inlutok a pulutan, Kapitan. Mayat koma no kasta ni Banang. Sumango iti inuman. Saan ket nga iparitna. Kontrabida daydiay. Ni Tuyangko, pare, ket mayat a makisango. Awan parikut no kayatna ti aginum. Ay, inton maminsan, ditoytayo manen nga agsiat, pare. Ay, areglado, Kapitan. Umayka laeng, basta adda la ketdi arak nga awitmo. Mayat. Agdinnanggaykayo iti amin a banag. Very good. Nakapellaskayo met, Antay? Rummuarkayo kadi? Wen, Kuarog. Adda nalagipko a gatangen idiay ili. Ala, aglugankayo ngaruden ta mapantayon. Nakitam kadi ti napanan ni uncle mo? Awan met idiay balay. Ha? Domingo met ita, awan opisinana. Kunana ngarud nga ipalinongko kano ti nuangna, ket imbagak nga agpasadaak ita. Adda la siguro napananna. Agsublinto tapno ilinongna ti nuangna. Wen, Antay, ammona met nga innak agpasada ta imbagak met. Sige, inta ngaruden tapno makaawidak a dagus. Adda pay ngamin aramidek idiay balay. Ay, Antay, ilak-amnak iti pangaldaw a. Umayakto mangan ditoy. Diak ngamin mapnek idiay ili. Nagbassit ti innapoyda. Get your guitar, ta mag-sing along tayo. Ay, wen a, pare. Pagkantaenta man ni Tuyang ka. Kumanta ka ti paglainganna. Ay, champion ngarud ni Tuyangmo. Ta adu ti talentna. Dayta kinalaingna a kumanta ti kinayatko kenkuana, pare. Oh! Ket sika ngay, pare, ania ngay met ti kinayatmo ken ni Mari Banag? Ay, ammok payen no ania ti kinayatko. Diak malagip. Ay, unayen, ta saanmo a malagipen, pare, no ania met ti nakaay-aywam. No ammok la nga adda balonetna idi. Amangan no idi pay laeng ket kinabutengko. Amangan no ti dungdungngoenna, pare, ket ti balonetna, ngem sika. Ha? Nagatangyo kadin ti gagarayo, Antay? Wen, intan ta ne, aldawen, diak pay nakaluto. Adda kadi ginatangyo a masida, Antay? Adu pay met ti karga ti ref. Ibusentayo pay a ti kargana sakbay a gumatangak manen. Lummugankayo ngaruden ta mapantayon. Ay, adda met siguro ni Enteng idiay balay. Amangan no nakaapuyen, dayto la masida ti iluto. Wen siguro, Antay. Aldawen, nakaapuy met siguron. Makaturturogak, pare. Ay, uray siak met, pare. Ay, makaturturogak met, pare. Innak koma maturog idiay kuarta. Ngem, saanak sa met a makapagnama pan idiay badong. Iturogkon ditoy papag, pare. Ay, wen a, pare. Agkaiddatan ditoy. No makaridepak biit, mayaten. Mabalin manen ti agsiat. Rumidepta pay ngarud, pare. Madamdamanto manen ti siat. Ket wen a, kakaisuna a Dominga. Di enjoyentayo ti agsiat. Mari Banang, dumagaskayo pay bassit ditoy. Darasenyo. Wen, umaykamin, Mare. Apay, ania aya ti ibagam? Ita man pay a pinukkawannakami. Napanan kadi da Kapitan, Mare? Napan ngamin inarayat ti tattao dagiti nuang da Kabadong ken Kapitan. Madama kano nga agsangsangdoda. Ha? Ania? Ay, sus. Awan kadi ni Enteng idiay, Mare? Kuna diay ubing a nakakita, awanda kano idiay ken ni Kabadong. Ay, napanan ngatan ngay ni Angkel. Ay, innak man kitaen ti nuang. Ay, amangan no anian ti napasamak. Ay, sus. Agpada a narasing dagiti agong ti nuang, Antay. Ay, nabati ti talida iti nakaiwaywayanda. Ay, napanan ngata daydiay nga Enteng? Ammona met a napanak nagpasada. Apay a binaybay-anna ti nuangna? Ket tay nuangmo ngay, Kuarog? Ayanna? Nakalinong nga iti sirok ti kayo, Antay. Inruotak iti parbangon. Adu ti kanenna a ruot idiay. Napanan ngatan ni Enteng? Ay, ayanna tay atiddog a badangko? Nakailadkayo. Diyo ammo a nagsangdo ti nuangyo. Narasang ti agongda. Awanen ti pagyanan ti leading ti talidan. Makapungtot ni Antay, Angkel. Ditakayon. Ay, sus. Delikado no narsang ti pagyanan ti leading ti nuang, pare. Ni Banang ti pagdanagak, pare. Kasano no madlawna a nakainumak? Ay, masapul a diretso ti pannagnam, pare. Tapno saan a madlaw a nabartekka. Ay, ala man ngarud, ta padasek ti magna. Ngem kitaem a. Amangan no madlaw a nabartekak. Oops. Pare, pare. Diretso lang, a. Kitaem. Ay na, ay na. Nay, nakapasikil met, pare. Kasla impatakder a bangkay. Ha! Nakaunnat met ngamin ti sikaw ken tumengmo. Baliwak ngarud. No kastoy ngay. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Nay, nay, nay. Kasla met soldado nga agmarmartsa, pare. Ha? Sapay adda kano awit ni Mari Banang a badang. Ay, saanen a balonay. Ay, ay, delikado, pare. Delikado. Kuarog, nakitam kadi ni uncle mo? Ay, kuan, tay. Nakitak idiay balay da Tata Badong. Nakailad idiay. Na, ania ti ar-aramidenna idiay? Ay, pay man ta mapanak. Ay, antay, mabiit laeng. Apay nga adda iggemmo a badang? Isinayo kadin ti karadkadna? Awanen a ti kapitan nga uncle ko. Ay, makaammo ditan no ania ti maaramidko kenkuana iti daytoy a pungtotko. Ay, ay, antay, mabiit laeng. Ay, surotek ni antay. Ay, Kapitan, natan-awak dita tawa nga agturong ditoy ni Mari Banang. Iwaswasiwasna tay atiddog a badang, sumilap ti tademna. Delikadon, pare. Saantan a makainom manen no adda mapasamak kaniak. Ay, darasem nga ikkaten ti naginumantayo, Tuyang. Masapul a dina maammuan a nagiinumtayo. Ay, wen, Badong. Ay, sus. Ikkatekon, sakbay a makadanon ditoy ni Mari Banang. Ay, agpammarangak a nasakit ti tianko, pare. Ay, wen, pare. Kunwari, il-ilutek met. Ay, wen, wen, wen. Ay, delikado ti mabadang. Nay, adda itan ni Mari Banang. Addaka dita, Enteng? Ay, sus. Mare, iduronmo laeng. Umunegka, ta saan a nakatrangka dayta. Ay na, ay na, ay na. Ay, nagsakit manen, pare. Ilutem. Ay, saankon a maibturan ti sakitna. Matayak san, pare. Ay, saanka pay a matmatay a, pare? Awanen a ti kumparek a kapitan no matayka. Panawam kadin ni Mari Banang. Anay, anay, anay. Ania kadi ti napasamak, Pare Badong? Diak ammo, Mare. Inkami koma agpalinong iti nuangmi. Ngem kastoy metten, agterteriter metten iti sakit ti tianna. Ay, isu met la gayam a kasdiay ti napasamak iti nuangyo nga agpadpada. Ay, sige ngarud, ta innak ibaga ken ni Kuarog, ta umayna kaalaen ditoy, Enteng. Ta mapantan idiay ospital. Pimmanawen, pare. Mayat ti acting. Napusipos ti ulo ni Banang. Ngem sigurado nga umayen ni Kuarog. Ha? Alaendaka, ta ipandaka idiay ospital, pare. Ay, bay-ak latta a mapankami. Nangamong ni Imong. Basta malisiak ti badang. Adda itan ni Kuarog, pare. Ha? Ay! Ay, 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 ay. Ania ti napasamak kadakayo? Ay, ay, salabayannak, pare. Itulodnakam pay idi ti ayan ti tricycle. Sige, pare. Kumpetka iti abagak. Itulodka iti ayan ti tricycle. Aw. Ala, tulongankayo, nangkay. Dagasenta ni Antay. Ta napan pay nagpellais. Kaano pay a nangrugi ti sakitmo, Enteng? Itay pay, dungngo. Apay ngay, agsakit met nga agpayso ti tiankon. Ay, apay, Enteng, agsakit kadi manen? Ay, nagalas metten ti ruppanget ta rupam. Ay, talaga a nasakit. Daytoyen, Banang. Nasakit. Annayko. Ay, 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 ay. Aganuska pay biit. Dandanitayon idiay ospital. Ay, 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 annayko, annayko, annayko. Diak sa malasatanen daytoy. Apay a nagsakit metten. Ouch! Ania ti kuna ti doktor, Banang? Ay na, Enteng. Ulcer kano dayta sakitmo. No kayatmo pay ti agbiag, sardengam kanon ti kaiinummo iti arak. Nagsakit metten. Ay, amangan kano no maoperaka. No saan a kabaelan ti agas, lukatanda ti tianmo. Ha! Ket ikkatenda ti nabutbutan a paset ti bitukam. Kayatmo a sawen, iperkilodak? Ay, ipartiandak? Ay, ania pay ngay no di kasta? Apay, Enteng, kayatmo kadi ti maparte a kunam? Ay, diak kayat ti maparte. Ay, saanakon nga umin-inum iti arak. No more. Ay, Kapitan! Ania ngay ita? Nadadaelen ti salun-atmo. Isardengmo ngaminen ti panagin-inummo iti arak. Ala, sige! Ditan ti nagibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalica ken iti direksion, Fergie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.